Min alaa ko mi yewtide ko min enen ɗo alaa ko yewtide. Après ko mi nanki mum. Onon ɗo yani tirgol ni. Goto e laaki ɗo tirgol ni. Mais moment on hewtaali, ko ɗum faamata. Moment on hewtaali, frère. Hewtaali. Anndi taw, tigi taw seeɗa. Au moins, ɗum ɓeyngu ma si ari, annday no jogoroɗaa mo. Ɗon kadi si o ari, a waawataa yalde suko. Mais ni, ni, billahi, mi fenantaa mo ɗum. Ino mo ɗo. Si o jombi, o yaltay, billahi. Ça, c'est clair. Marwan, ɗum ɗon min no ɓolɗani lan de. Ƴiwun kaale mo an. E waɗa ko wutani. Nene. Ko ɗum waɗi? Nene yo. Miɗo mari annde. Wota Allah nin sintiniran ni ñande janngo. Allahumma amiina boobo am. Ko ɗum waɗi? Nene ko fii Marwan. Ko ɗum waɗi? O nawnu? O nawna fus waɗa. Nene mi ninsitii ko fii honɗum min e Marwan min jom, min kelondiri. Fii honɗum min wondanno. Fonni sanndaare boobo am. Kiri waɗiima ko boni kadi ne? Ɗum ninsiti ɗo nene. Ko talla to mi ninsitirni ñande janngo. E an, en ba Marwan mo an sansata. Ko ɗum waɗu ma? Fus o waɗa lan nene. Fus o waɗa lan. Nene yo. Hannde, hannde ɗum anndi ko honɗum mi ɓuri faaleede. Mi anndaa kadi. Ko yo ɓiɗɗo mon on jomba. Jooni non, ko honno jombirtanmi? Min wondi. Ay, na yo mi fenan o. Miɗo hiɗi mo nani. Sagan ko menen ɗiɗo wondata haa ñande mi maayi. Ɗum anndi non nene, ɗum non ko gasata wo haray ko dewgal. Jooni non ko honno mi gertata ɗum ɗo nene? Anndi humugol dewgal ɗum naa ko boni non. Kono nene yo. Nene. On anndi na onon heɓi mi tigi, kono nan anndi kadi, on fewjantaa lan ko boni. Jaaraama. Ko no Allah sendirma e Marwana. Ko honɗum non mi jeɓi? Quartier on fof no anndi ko min e Marwan wondi. Ñande non, menen ɗiɗo men jombindiri wo, jama on fof wowlay kadi. Jooni non min ko honno mi gerdata ɗum? Ɓay le mi yiɗaa yiide Marwan e debbo goo no jombindiri. Ma ɗum nene mi wartoto. Hey kam, ya hooli lan. Nene, so on yii mi expliquane on, ɓay miɗo hooli on. Kono hey kam, kono yandi quartier on non nandi lan. Min yo mi heɓii mo ko baawo gooto pet, wi'oowo lan no moƴƴi. Hemi hay so ko mo ko baawo gooto pet wi'i lan no moƴƴi. Mi ronkata no moyra dewgal hakkunde mum. Ko honno non nene yo habbe lan, ko honno non? Mo ko ba innirta on ɗum ɗo no moƴƴi, ɓay ɗon anndi. Min de, depuis mi maandi hoore am. Mi nana en ɓe inna, ɗen dewle ɗon dagaaki. Kono woɓɓe kadi innay lan, sartiiji no woodi ko waɗa. Yeggutu ɗum. Yeggutu ɗum. Yeggutu ɗum ɗon fes. Si a faala, hila mari leydi Kuriya to. Si a faala mi darne. Jomburi ɗon gayno yaw wonon ton. Goɗɗo sonjay on. Goɗɗo no anndi on ton. Yeggitii ɗin sartuuji. I anndi Marwana alaa baaba, si tawi anndaa baaba fus sinaa min. Marwana neene e baaba fof ko min o anndi. Anndi Marwana ko mi wowlu ko o watta. Jokku haaju ma. Mo ko ba innoowo e ngon ɗum no moƴƴi. Hilan anndi kon ɗum heɓoyta mo en heɓay on non. On non si wowli ɗum ɗon. Lanni. Bone fus alaa e hoore men haray hannde kadi. Ko on ɗon wowli. Amin walle lan. Ay do si Marwan jo. So o inni ko goɗɗo o jombata. Onon tigi ɗon anndi mi supportata. Anndi gila ñande mi yiima fii ma no welani. A jokku haaju ma. An naate ɗo ma naata ma naata. On mo ɗon kalle o nunnay. So o nunni bono wi hoore min bono natti e hoore makko. Anndi na ene mari bone on. Jokku haaju ma. On jombindira e salla jam. Kono noon fii Marwan non. An hakkunde ma e Allah, minnete ɓannangol ma ko yara ma ko ñaama, impossible. A wakkili jooɗagol ɗo. Non, min déjà mi weltaaki. Ehe, hay sa mon hanke ɗo wonti no yari haa ronki. Meɗen faalaa ga ñaamugol ñaametee mon ga kadi ndappa e toori. Foññe, mi alna ma ɗum. Jooni non wolaa ɗum non, biro an defana ma. Ye. Mi aray ɗo a jaɓataa ñaama. Kono sukkude kadi min mi waawataa defugol. Mi nawaani ko biro ma defanan ɗum. Mi anndaa de, ɗa waawi defude ɓaawo mi tallan kam mi ñaama. Kanko bode mi annditete kaana ñaama, so Allah jaɓi. Ok. Na faalno ma wolande goɗɗum. A faalde haalangol lan goɗɗum tawa ɗum kay no sattan ma? No, anndi, si a faalaama huunde a feƴƴitii, a hollii faale mayre, a heɓaali nde, No gasa, suki wonante temmere ɓernde ko a yeggitata. Enne mi anndi goɗɗum. Alaa ko lanndotoɗaa lan ka hoore leydi ɗo ko mi waawa ma waɗande. Mi ronka ma waɗango. Ɗum alaa ka hoore leydi ɗo. Fewndo ɗo ni ni ko mi jeyi kon, ko an jeyi. Ta hiiwi ko faalaɗaa junngo a ronka lan lanndaade. A nani? Accu mi lanndo ma huunde wootere. Ɗa mari fiancé? Nana, fiancé mi yiɗaa ɗum. D'accord. Ay ɗo, min ko Conakry ɗo mi heɓa mi njanɗi. A faami? Mi yiidii ɗo e façon jiwɓe buy. Mi weldii kadi e jiwɓe buy. Mais bila welduɗen ɗo weldigal min ngal, no mi yiiri comportement ma on non, jikku ma on quoi. Ko woɗata law wo, ko jombugol ma dewgal sunna e farilla. Hara ko an mi accata ka suudu mi yaha golle. Parce que si lan accu ma ɗon ɓaawo, haray lan hooli ko mi acci kon ɓaawo. Kon ko ɓenta ko neene ɓiɓɓe ma ɓen ɗa duwa suɓude. Donc ɗa seedani lan e yimɓe buy. Ko dewgal hatundinɗaa lan e mum? Sago an de, si a jaɓi, accay mi jomba ma dewgal sunna e farilla. Mi alaa goy moyen han ton, mais ko innetee kon giggol, e kala ko mi heɓata feere muɗum, mi waɗay. Mi fodataa ma non ko mi waawataa waɗde. Si mi wonni ma goɗɗo ŋawaloto, giggol e jawdi yaada. Ɗo mi yetta. Miɗan weltori ko lanndiɗaa lan kon fii mariage. Anna e annde an ko boobo an mi tambi. Hakkee ko mi anndi hannde, mi weltike. Min kadi heɓugol dewgal sifa maa hino welammi. Neɗɗo nunɗuɗo, neɗɗo annduɗo valeur goɗɗo, annduɗo valeur debbo, hino wela lan. A mettataa lan, a wela lan moƴƴa non. Kono hino ko mi faalaa kon. Ko mawɓe an ɓen mi iwtirta ɓaawo mun. Mi faala yaa immin mawɓe maa ɓen, ka mawɓe an ɓen ɓe yiida ɓe yewta. Tawi tun kamɓe ɗon ɓe faamondiri. Haray min hella an problème, hay fus alaa nder ton. Haray mi nanii, mi jaɓi lan weltori kadi. D'accord. Ɗo, sike mi weltotaako ɗo haa min na haɓɓee lan quoi, ɓay mi anndaa haray honde tuma mi firtete. Mais ko Lawama haɓɓugol ɓe ndaara sa on ɗay wirtaade. Mais sike ko mi waawma innude, mi weltike. Mi sikkuno satta yema. Parce que buy si tawi woni ko extérieur woni ni, sa proposani ɓe ɗum non, suke satta e maɓɓe quoi. Mais mi weltike, mi hollete mi weltike kadi. Kono la ronki vrai vrai. Ɓe ka si mi yi'ii ma ko jari tun arta e am. Min ta ko feƴƴi kon boobaango. Ɗum de wallahi hannde la ronki. Ko leeran bonaatuɗa. Est-ce que na 5 heures et quelques minutes? Ko ɗum ɗo moƴƴi no? Haa na annaba naatono waalo ɗo e 20 heures. Jooni non acci tollam mi ɗaano seeɗa nene. La ronki vrai. Ko yewtere welayde ma. Si mi wonde mon ɗum jona amayɗo fof. Hatta bambala o ɓayre ko nene ma toon ta ɗum waɗata bambala. A wole. Yo. A weltike taw. Moƴƴa. Nouvelle, nouvelle. Bonne nouvelle. He. Min jiwo mbi yewte. Jiwo. Ana. Ana wo, o yiɗiima, o anndaa ittiri mo. Min kadi Ana no wela lan vrai, vrai. Mi anndaa honto o yewtanta lan. Lani ko ni sin faala yewti faamude ko fii Ana mi walanta ma. Mbatti force no ɗon lan ɗon nani. Ka, ayo, waɗi force ma ka. Pellet. Jaaraama. Ana wo. O faala yaa jombu mo dewgal sunna e farilla. Mi ami ɗo, mi welti, mi welti, mi welti. Min alhamdulillahi rabbil alamina. Mi nana. O faala yaa jombu mo. Min kam mi jaɓi, min kam am fii ino moƴƴana. Nene, ɗon anndi ko no wadde tan. Piiji goo onon on kalkilta on wowlay tun. Moko Ba no woodi ko duwa wolde, no woodi ko Moko Ba duwaaka wowlude. Accee min mi miijoo fii ɗum, onon taw miijo fii ɗum. Min lawaa jombude Ana. Nene, suɓee ko wolon fii Alla. Nene. Marwan. Yalli ko mi faala ko watta ko nder galle ɗo. Yi anndi ko mi faala ko watta ko nder galle ɗo. Awa jomba e Ana. Jomba Ana ma, jomba Ana ma, jomba Ana, ɓay ma jomba mo. Min. Yi anndi hono min ɓay ma min jombindiri han heɓaɗa. Yi anndi ko min gerdi ha heɓaɗa. Donc, on faala la wiide min ko ni mi heɓira. Min na ɗum de mi lanndi ma si a anndi. Mi annda. Min mi na ko ni heɓiraɗa. Min mi lanndi ma si a anndi ko hono min e baabi ma min yiitiri haa min jombindiri heɓaɗa. Ko mi lanndi ma. Nene.